pe mantan anjing. Anjing Soli. Oke, salam kurang sama basudara. Kali ini bikin konten TikTok lagi karena yang kemarin sempat upload video TikTok. Kan tu hari kita ada babiking berapa video, berapa minggu kita nyanda babiking. Jadi sekarang kita babiking video. Jadi kosong apa sih? Langsung jo lanjut di video selanjutnya. Ini langsung pa depe gaya, so mo bagaya dang, gaya cambukan. Kalo di apa dang, berapa channel kita ja bauni, dong ja bilang sih bagitu kalo dang. Ada dorang dapa ba-reaction, kong dorang dapa bagitu, dong ja bilang cambukan dang kalo bagitu. Nah, ini rupa kita, dia depe apa, gerakan menggemaskan, deng depe cara dang bagoyang itu, kalo menurut kita, sama deng depe irama lagu deng nada dang sama. Jadi kompak lah di situ, satu dang samua. Bagus pokoknya. Lanjut jo video selanjutnya. Coba-coba tong mo lepas kacamata. Nah, ta pe mantan anjing Soli. Anjing Soli. Anjing Soli. Anjing Soli. Kita mo tanya, masih kuat tu ngoni balia kita pe video sampe abis? Atau so nyanda? Kalo so nyanda, komen di bawa. Kalo apa, lanjut. Kita so mo maso pa depe itu dang. Ini memang depe gaya cambukan belum talalu sih. Nanti ada dang ta pe video satu sebelum ini lebe gila lei. Depe gaya cambukan, kak, cuma gerakan tu. Samua katu beking mo cari dang dorang pe like, apa, supaya bukan katu mo cari tenar, mar memang katu bagitulah. Apa sih, kita so nyanda tabicara, lanjut jo video selanjutnya. Samuel Barus Joki Remix. Ngoni so lia tu cambukan ini yang lebih ganas dan depe nada dang deng depe irama so lebe cepat depe lagu. Mar dia dapa adaptasi dang depe itu jadi cepat. Kalo laeng kan masih lambat, ini so cepat. Kage dia memang so pro di situ dang depe gerakan. Mar kita bilang bagus no, depe itu sangat bagus lei. Tepuk tangan. Mar so mo lanjut jo video selanjutnya. Mengaku bae-bae, mar orang so nae-nae. Dia video kekuatan superpower dari Valdo Channel, jadi maklum lah. Sebanyak kan sama so ja ba kase kaluar dorang pe kekuatan sebenarnya, dorang bacari video yang lebe ganas, menggemaskan supaya pa menarik viewers dang. Kita sini, kita cuma mo, bukan kita maksud mo tarik itu dang sama deng dorang, mar mau coba-coba dang iko bersaing dengan dorang begitu supaya kan panas tu. Channel TikTok nda seperti channel-channel ja ba prank atau apa, tetap torang kan cuma di sini sama-sama berkarya. Mujur kalo tembus 1 juta atau berapa. Jadi sampe di sini jo kita pe video, tu kita pe komen video ini, ini sangat bagus. Ta pe video terakhir. Uni trus kita pe channel, sampe jumpa.